İDOSK ve İDSK'nın beraber düzenlediği Bahar'a Merhaba yürüyüşüne hoş geldiniz. Çatalca Binkılıç'tayız. Ortalama 13-14 kilometrelik bir parkurumuz var. Araç şimdi bizi bıraktı. Ekip arkadaşlarımızla beraber birazdan yürüyüşe başlayacağız. Bakalım neler çıkacak, ne güzellikler göreceğiz. Hep beraber izleyeceğiz. Introdan sonra görüşürüz. Genel olarak bizim yaşam alanımız değil. Çevrede çöp de görebilirsiniz. Başkaları atmış olabilir. Ama biz asla çöplerimizi atmıyoruz. Yürürken sigara içmiyoruz. Kısa molalar vereceğiz. O kısa molalarda sigara içebilirsiniz. Sigara içenler de grubun dışında sigara içsinler lütfen. Yani sigara içmeyenleri rahatsız edecek şekilde sigara içilmesin. Hele yürüyüş sırasında asla sigara içmiyoruz. Tamam. Çöpleri önem verdiğimiz en önemli şeylerden bir tanesi budur. Çöpleri yere atmıyoruz. Hatta bulup çöpü buradan taşırım şehre diyebileceğimiz varsa gerçekten saygı duyarım, takdir ederim. Onun dışında da rahat yürüyebilirsiniz. Böyle tek sıra falan yürümeyeceğiz. Alan rahat yürümeye uygun. Sadece önde yürüyen arkadaş, yani benim ilerime geçmeyin. Arkadaki arkadaşın da gerisinde kalmayın. Herhangi bir ihtiyacınız olursa tuvalet vesaire gibi mutlaka bizi bilgilendirin. Ona göre biz önlemimizi alırız. Yavaş yavaş yürüyeceğiz. Yürüyüşümüze başlıyoruz. Keyifli yürüyüşler olsun. Sağ olun. Hadi. Ortalama 15 kilometre gibi bir rotada yürüyeceğiz. Mehmet hocam onları anlatırken ben videoyu başlatmamıştım. Maalesef ki kaçırdım. O kısmını da ben anlatmış olayım. Ortalama 15 kilometre yürüyeceğiz ve genelde rampa aşağı doğru yürüyeceğiz. Yokuş aşağı doğru yürüyeceğiz. Geldiğimiz yol burasıydı. Şurada ara yoldan devam edeceğiz. Burası da yine böyle devam ediyor. Bu yoldan aşağı doğru yavaş yavaş grupla başlayacağız. Hadi bakalım, kolay gelsin. Mehmet abi nerelisin sen? Mutlu. Karadeniz'de daha çok mu? Yani Karadeniz'de çok zaman geçirdim. Daha yükleniyorum. Çok sık. Yok. Grubun biraz gerisinde kaldım özellikle. Onların ilerlemesini sağlamak için biraz ağırdan alıyorum. Daha iyi anlatabilmek anlamında. Çadır kurabilmek için uygun bir alan. Başlangıç noktasından ortalama 3,5 kilometre sonra derenin kenarında çadır kurabilecek. Aynı zamanda daha önce ateş yakmışlar zaten. Ateş yakabilecek. İyi bir hafta sonu geçirebileceğimiz bir nokta burası aslında. Ağacın dallarını görebiliyor musunuz? Ağacın gövdesinden yan yana paralel bir şekilde çıkmışlar. Özellikle alt tarafta çok belli ediyor. Güzel bir görüntü sergilemiş. Arkamızdan gelen grup biraz geride kaldığı için şimdi onlara bir oyun oynuyoruz. Saklandık, bakalım ne yapacaklar. Ses geliyor. Ben de ki artçı. Orada bir şey var ya. Gamze dikkat et. Geçenler birbirine söyledik gibi. Üzerine not lazım. Mehmet Hoca kaldı.
Valla ben geçtiğime göre herkes geçer diye. O tahta parçasına dikkat edin. Başınıza dikkat. Sevgi Hoca geçebilecek mi ya? Mehmet düşürsün, Mehmet geçebilecek. Hocam bir kaldır onu. Bakın yukarıya. Sağmadım ya. Her anını çektim Mehmet. Ben bu kadar büyük müymüşüm ya? Bana diyor ki geçebilecek misin? Dedim asıl sen geçebileceksin. Ama ben çok salınmışım ya. Acayip komik gözüküyorsun. Yalnız Mehmet Hocam. Bekler misin? Şunu verir misin? Çıkarken yine lazım olmayacak mı hocam o? Mehmet Hocam bu taraf daha iyi gözüküyor. Taşıyan bütün taşlar sallanıyor sanki. Siz geçersiniz zaten. Böyle gelebilirsiniz. Şuna bak önce. Buna bak. Evet. Cemre, Sonra buna. şuna bas hızlı bir şekilde zıpla ya. Şu ortasına bak Evet, geç. ortasına bas zıpla ya. Ortasına bakın şunu. Çok basit ya. Yok gerek yok ona ya. Bas ortaya. Hızlı bir şekilde hareket edersen sıkıntı yok. O sağlam zaten. Şimdi ortasına. Emin abi. Hadi bekle. Sağlam gitsin. Değil. Geçemedi. Panik yaptırıyorsunuz ya. Hocam bir tane hocam. Onu tutturuyor. Ortasına bakın. Tamam değil mi? Tertemiz bir su. Küçük bir şelale. Yüzmek için ideal ama su buz gibi. Mükemmel bir alan daha. Yakınlarda kamp yapabileceğiniz birçok alan var. Çadır kurabileceğiniz, suya çok yakın olmamak şartıyla. Suyun temizliğini göstermeye çalışacağım. Görebiliyor musunuz? Büyük ihtimalle görünüyor zaten. Çekiyorum. Oradan oraya atlayayım. Yok ben atlarım da geçtim. Onları bana verin. Görebiliyor musunuz şu güzelliği? Mükemmel. Su inanılmaz berrak bu arada. Söylemiştim. Değil mi? Evet söylemiştim. Mehmet Hocam dereden karşıya nasıl geçileceğini anlatıyor şu an. Hop geçtik. Geçmek isteyenler gelsin. Şimdi düşebilirsiniz. Video çekiyorum. Bak ayağa dikkat. Tam onu dedim. Sıkıntı yok. Çektim. Hadi suya girmeden geçmek isteyen varsa gelsin. Hocam. Evet. Sol ayağınızın şurasını. Evet. Şuraya koyun. Evet. Hop. Sol ayak.
Kızlar. Bak suya düşeceksiniz. Bir tane de burada var. Şöyle bir şelalemiz var. Deremiz buradan geliyor. Ve şurada daha güzel bir alana dönüyor. Suyun içerisinde balıklar var, görebiliyorum ama videoda sanıyorum çıkmayacaktır onlar. Çünkü çok büyük değiller. Dere böyle devam ediyor aşağıya doğru.